Umboniso owashicilelwa ngemfonomfono abantwana bezama ukuwela umlambo wakhokhelela ekutheni abazali bathathe igxathu baveze inkxalabo ngokhuseleko lwabantwana babo. Apha akukho zindlela zisemgangathweni, bakha amanzi wokusela nokupheka kumfulana osemazantsi. Amanzi esiwatyayo kulahlwa khona ngasentla iiphempasi, kulahlwa ukungcola iintsimbi, kufe iinkomo, yonke imfuyo needonki zilahlwe phaa ngasezantsi siyasela ngasentla kuyavaswa. Urhulumente usifeyile kakhulu kuba akho manyathelo singawathathanga ukumema abantu abasiphetheyo, ooceba oomama wethu bafike bashiye nee-empty promises. Impilo zabo ke zithande ukuvikiveka ke noko nanjengoko bengenalo iziko lezempilo. Ngabantu abahlukumezekileyo ngenxa yento kokubana urhulumente asimboni efika phakathi kwethu. Urhulumente wethu umane sithembisa adanga angafiki. Singabantu aba nesibhedlele sikude ibamsana. Sinemobile clinic ekude esesikoleni mawukhanye. Kunyanzela into bana mandihambe i2 hours xa ndisema ukhanye le ndipilisi zam. Ndidefaulteke ngoba kaloku kukude. Imigama emide eya esikolweni inegalelo kwizinga lemfundo kulelali. Challenges esifacene nazo kwicala le police station. I-crime rate kule ndawo yethu ingaphezulu kuba abantwana baqale isikolo sebe more than 16. Lo muntu uyoqala ugrade 1 ufika esikoleni sele enengqondo yasemakhaya, enengqondo yempi. Baphinde babuye bangasigqibi isikolo, umuntu aphume kwabi azokwenza ubundlobongela apha. Kuyaqhekezwa kulento ongabi nambani, abantu bayabulawa apha kwangabantu bangafundanga. Xa kunoba khona ipolice station noko imiphefumlo yabantu inganqandeka. Umasipala uthi wathumele imbalelwano amasebe karhulumente abandakanyekayo ukuveza izikhalazo zabahlali. Ezinye zezikhalazo zabo zichaphazela amasebe karhulumente nezinto ke ezinjengemibane. Njengoba sasithetha nabo kungoSeptemba, saye sazifaka ke msasazi kumasebe achaphazelekayo zonke izikhalazo ngokweekona zazo. Yiloo nto ke sithi njengoba umasipala uvula official ke ngoku kule veki ezayo, sizawuqalisa ke ngoku ukuba nonxibelelwano nabo nalamasebe sikwazi ukubonisana into yoba sindawoni na nokusonjululwa kwezo zinto. Abahlali bamemelele amasebe karhulumente ukuba athathe igxathu ukusombulula le ngxubakaxaka ikulelali. Athule Joka kwiindaba ze-SABC, ndikwilali yakwaNyathu, eMqezu, eSajonisi.